Yaꞈ nyi awˉ haˍ pa 13 nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha te piˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18, kaˇ naˉ ehˉ 19. Peuˬ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ nyi ma hawˍ daꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ lawˬ ve hk'e te piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh, ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'uˇ suhˍ lo gawˬ lehꞈ law chehˇ taˍ loˬ. Ngaˬ hui gawˬ lehꞈ te ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ law chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve leh yawˆ yaꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law taˍ ve yoˬ.